Үүммүт үтүө сарсыарданан сайаҕас санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо биһигини күннэтэ көрөр күндү көрөөччүлэрбит. Саҥа үлэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаламмытын эҕэрдэлиибит. Бүгүн муус ыстарый түөрт күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэлник. Онон саҥа үлэ үөрэх күнүн биһигиннин тэҥҥэ саҕалаан диэн ыҥырабыт баһасырда. Оннук онтон киин куоракка уонна олус элбэх киин куоракка уонна улуустарга Бу өрөбүллэри быһа хаар түстэ, онон саҥа хаарды ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар, биһигини кытта тэҥҥэ үөрэ-көтө бу саҥа күнү көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон муус устар ый, сон устар ый дииллэр саас лаппа кимэн киирэн иһэр күммүт күнтэн күн уһаатар уһаан халлааммытыттан олох тыллар уһуктар кэмигэр үктэн эрэр буолахпыт Онтон бүгүн оннук онтон дьэ бу бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ күммүт дьылбыт туруга хайдаҕын салҕыы истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска хэттэ 9 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2-4 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 9-16, күнүһүн 1-3 кыраадыс тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда чааска 10-12, күнүһүн 8 кыраадыс тымныы буолуоҕа муҥутаан. Онтон Бүлүү бөлөх улуустарга 16 үрбэ 4, күнүһүн 4, Өлүөнэ алын тардыытан сарсыарда 6 чааска 14 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4-12 кыраадыс. Арҕаа улуустарга 11-15, күнүһүн 4-6 кыраадыс тымныы. Халыман-Дьигир улуустарга 19-30, күнүһүн 9-18. Дьааҥыга Хүрбэ 33, күнүһүн 10-17 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Хотугулуу-Арҕаа улуустарга сарсыарда чааска 19 Сүрбэ 2, күнүһүн 14, 19 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 9 кыраадыс тымныы, салгын баттаһана 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар мөлтөх тыаллаах буолуоҕа. Итиэннэ күнүһүн киин куоракка 0 уонна 2 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Үүммүт үтүө күн үгүс үтүө сонуннардаах буоллун, кэлбит күн кэрэнэрэ кэпсээтин, дорообут дорохоонноох буоллун, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун. Биһиги аҕыс эпииргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт 894 219 22 62 бу нүөмэргэ эһиги баһа бэйэҕит истиҥ эҕэрдэлэргитин, үтүө сонуннаргытын биһигинниин үллэстин диэн ыҥырабыт. Онтон салгыы эһиэхэ анаан күнү көрөөччүлэрбит өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын салгыы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт. Саха студеннара бэйэ дьыалатын арынан ыларыгар 1 миллион солкуобай ылыахтарын сөп. Студенческай стартап диэн конкурска сайаапканы тутуу салҕанар. Манна бакалавриат, специалитет, магистратура уонна аспирантура студеннара кыттыыны ылыахтарын сөп. Кинилэр бэйэлэрин чинчийиилэригэр олоҕуран саҥа табаары, оҥоһугу, технологияны эбэтэр өҥөнү оҥоруохтаахтар диэн грант условиятыгар суруллар. Проектары сүүмэрдээһин сэттэ хайысханан ыытыллыаҕа, хамыыһыйа тыһыынча саамай кэскиллээх идеяны талыаҕа. Кинилэр ааптардара бырайыагы олоххо киллэриигэ биирдии мөлүйүөн солкуобай ылыахтарын сөп. Онно анаан федеральнай бюджеттэн үп-харчы көрүллүөҕэ. Сиһилии студенческай стартап сайтка киирэн көрүөххэ сөп. Хоруона хамсыга хаптайан иккис нүөмэрдээх балыыһа былааннаах эмтээһинин сөргүттэ. Бу күҥҥэ номнуо 3 тыһыынча кэриҥэ киһи көрдөрдө. Мантан 2 тыһыынчата эмискэ ыалдьан суһаллык эмтэттэ. Уоннааҕыларын быраастар көрөн-истэн баран балыыһаҕа киллэрэн эмтииллэр. Ордук элбэх киһи хирургия уонна неврология салааларыгар көрдөрүнэр, оттон балыыһаҕа төһө да былааннаах эмтээһин салҕаннар, санитарнай ирдэбил кытаанахтык тутуһуллар. Холобура, сытар дьон аймахтарын кытта көрсүһэллэрин билиҥҥитэ көҥүллээбэттэр. Даҕатан эттэххэ, иккис нүөмэрдээх балыыһа хоруона хамсыгыттан сылтаан 2020 сыл кулун тутарыттан былааннаах эмтээһини тохтоторго тиийбитэ. Оттон билигин быраастар урукку халыыбынан үлэҕэ түһүннүлэр. Хирургическая операция анаатыйаллар, былаановая хирургическая операция уонна ньиэрбэ ыарыытыгар плановайга наадыйаллар. Вот, ону кинилэри поликлиникаларга или улуус балыыһаттан направлениелаан кэлэн ыыталлар. Биһиги кинилэр киириэхтэрэ иннинэ манна медико-хирургический центр диэннээхпит. Онно бэлэмниибит, Онно сүүмэрдиибит уонна бэлэмнээн бараммыт киллэрэммит, онтон эмтиибит. Бүлүү улууһун 18 элбэх оҕолоох эдэр ыала олорор условияны тупсарарга, дьиэ туттарга эбэтэр ипотеканы сабарга туһуламмыт сертификаттары үөрүүлээх быһыыга туттулар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ улуус баһылыга Сергей Винокуров кытынна. Быйыл элбэх оҕолоох ыалы өйүүргэ 11 мөлүйүөнтэн тахса үп көрүллүбүт. Итинтэн 6 мөлүйүөнтэн ордуга улуус хааһынатыттан тыырыллынна. Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн үөрүүбүт муҥура суох. Бу эдэр ыалларга свидетельство туттардылар. Мин үс оҕолоохпун, үһүөн уолаттар. Сэттэ үһүс 14 тыһыынча семьяҕыттан диэн ону эдэр ыалларга төһүү күүс-көмө буоллун диэн күүс-көмө буолалларыгар баҕара махтанабын. Өрүүтүн да маннык куруук үлэлии турдум маннык эдэр ыалларга семейный программа. Онно улуус дьаһалтатыгар, куорат дьаһалтатыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Оттон Эбээн Бытантайга итинник туоһу суругу тоҕус эдэр ыал тутта. Кинилэр бырагыраама нөҥүө дьиэ атыылаһыахтарын, туттуохтарын эбэтэр олорор условияларын тупсарыахтарын сөп. Эдэр ыалларга күүтүүлээх докумуоннарын туттарыы улуус дьаһалтатын дьиэтигэр ыытыллынна. Баһылык Гаврил Горохов улуус төһө да киин сиртэн тэйиччи турдар суол-иис ыараханын үрдүнэн тупсаҕай тутуулаах дьиэлэри кэлбит ыалдьыттар бэлиэтии көрөллөр. Туоһу суругу туппут ыаллар дьиэлэрин тутуннахтарына нэһилиэк тас көстүүтэ өссө тупсуо, киэркэйиэ диэн эттэ. Санатар буоллахха, улууска быйыл дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн, ыал олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар үгүс үлэни ыытыахтара. Манан сонуну түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү! Бирдэлэхтэр Иван Яковлевка махтанабыт. Салгыы эти-хааны уһугуннарар хэрээккэни тэҥҥэ үтүктүн диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Үтүө асаданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһигини кытары мин Александр. Бүгүн күҥҥэ биһи пресспытыгар үлэлиэхпит. Тара хамсаныхайын. Пресс оҥорорго биһиэхэ эмиэ коврик надо или туомит хымнаах материал. Так, бастык упражнение вот биһиэхэ илиибитигэр туробут, атахпыт көнө, сиспит көнө, уонна тоукпутун бэйэбитигэр тардабыт. Оп, очереттан тардабыт, Бытааннык тардыахха эбэтэр чэпчэки буоллаҕына түргэн оҕустук. Маны уже бириэмэҕэ үлэлиибит. Отуттуу төлдоннуһа күндэ. Так, бириэмэбит аста. Иккис упражнение уже көхсүбүтүгэр ыытабыт. Көхсүбүтүгэр ыттыбыт. Атахпытын оҕуттубут, илиибит иннигэр. Уонна аргайдык илиибитинэн тоукпутун таарыйабыт. Плавно түстүбүт, вдох, выдох. Вдох, выдох. Күскэ иннигэр ыстаммахха аргайдык таххабыт, плавно, плавно түһэбит. Плавно таастыбыт, плавно түстүбүт. Так, үһүс упражнение вот. Тоҥолохпутугар ыһыттыбыт. Уонна көнө атахпытын уочараттаан көтөҕөбүт. Муостаны таарыйбаппыт, плавно уочараттаан бириэмэ үлэлиибит эмиэ 30 тылдан хүкүндэ. Тыынарбытын умнубаппыт, плавно түһэрэбит, көтөҕөбүт. Түһэрдибит, үөхтүбүт. Тылдан хүкүндэни быһа. Тохтобула Сөп, оҥордубут. Төрдүс упражнение илиибит кэннигэр уонна тоҥолохпутун тобукпутугар тардабыт. Хуу маннык. Биир атахпыт көнө, биир атахпытын бэйэбитигэр. Эмиэ бириэмэҕэ үлэлиибит. Отут төрдүн өкүндэ. Бэйэҕит темпытынан оҥороҕут, түргэнник, эбэтэр бытааннык хайдах хатанарынан. Главное тохтобула суох. 30 төрдүн өкүндэ. Энне курдук пресспытын оҥордубут. Кылайда, кытаатта, кубик үөскээтэ. Бу упражнениялары хас күн аайы өрөбүлгэ даҕаны хамсана сылдьаргытын олоҕумнуман. Барыгытыгар махтал, ситиилээх күннэри, дьоллоох буолун. Күнү көрөөччүлэрбит салгыы бу бэнидиэнньик күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэри ону салгыы болҕойуҥ. Хой, ыарырҕатар соруктаргын олус судургутук ситиһиэҥ. Бүгүҥҥү алтыһар дьоҥҥуттан элбэх туһалаах сүбэни ылыаҥ. Эн былааннаргын элбэх киһи сэҥээриэҕэ, ону тэҥэ санааларгын олоххо киллэрэргэ көмөлөһөөччүлэр даҕаны көстүөхтэрэ. Кыраттан санааҕа ылларбат туһуттан интэриэһинэй дьарыкта бул. Оҕус, былааннаргын толороргор элбэҕи үлэлиириҥ ирдэнэр. Урут саҕалаабыт дьыалаҕын ылсарыҥ элбэх ситиһиилэри аҕалыаҕа. Тулалыыр дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥыттан сүргэҥ көтөҕүллэр. Соһуччу көрсүһүүлэр үтүө түмүктэрдээх буолуохтара. Игирэлэр, үтүө сонуннары истиэҥ. Өр кэмҥэ алтыспатах дьоҥҥун кытта сибээстэһиэҥ. Саҥа ылсыбыт дьыалаҕын ситиһэргэр интэриэһинэй дьону кытта билсиэҥ. Күүстээх санааҥ, кытаанах майгыҥ ситиһиилэри, үтүө түмүктэри аҕалыахтара. Араак, үтүөнү оҥорор күнүҥ. Эргиччи аймалҕан, сүпсүлгэн, ол эрээри эн онтон толлубаккын. Аттыгар баар киһигин кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Хахай, Мөккүөрдээх түгэннэртэн куотуна сатаа. Чугас дьоҥҥун кытта кыраттан даҕаны тыл-тылга киирсимиэххин сөп. Үпкэ-харчыга, хамсаабат баайга-дуолга сыһыаннаах боппуруостары бүгүн ырытыспаккыт ордук. Күннээҕи түбүктэн аралдьыйан, спордунан дьарыктан, айылҕаҕа сынньан ханна эмэ айаннаа. Кыыс, үпкэ-харчыга сыһыаннаах кыһалҕалары быһаарарга тоҕоостоох күн. Өр сылларга көрдөөбүккүн барыстаах сыанаҕа булуоҥ. Чугас дьоҥҥун кытта үчүгэй сыһыаннааххын. Өр кэмнэргэ көрсүбэтэх доҕотторгун кытта көрсүөҥ, элбэх туһалааҕы истиэҥ, бириэмэҕин бэһиэлэйдик атаарыаҥ. Таптыыр киһиҥ эн соһуччу бэлэххиттэн ис сүрэҕиттэн үөрүөҕэ. Ыйааһын. Сөбүгэр түбүктээх күн, ол эрээри элбэх үтүөнү аҕалыаҕа. Былааннарыҥ уларыйыахтара. Соһуччу ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Инникигин ыраҥалаан көрөрүҥ үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Сыалгын, соруккун торумнаа, чугас дьоҥҥун кытта былааннаргытын ырыҥалаан, ырытан көрүҥ. Баҕар, саҥа санаалар киириэхтэрин сөп. Скорпион. Бүгүн алтыһыы күнэ. Саҥа билсибит дьонуҥ эйигин сэҥээрэ, сэргии истэллэр. Урукку мөккүөрдээх боппуруостар быһаарыллыахтара. Эн санааларгын, былааннаргын өйөөччүлэр, көмөлөһөөччүлэр көстүөхтэрэ. Охчут, быһаарыныыларга ыксаама, ис туруккун, санааҕын туттуна сылдьарыҥ ордук. Тулалыыр дьонуҥ сүбэлэрин иһит, эйигин үчүгэйдик билэр дьон үтүөнү эрэ баҕараллар. Сэргэхсийэ таарыйа айаннаа, күлэйдээ. Киэһэҕин доҕотторгун кытта атаар. Чубуку, элбэх түбүктээх, ол эрээри үтүө түмүктэрдээх күн. Биир тэҥинэн хас да үлэни, боппуруоһу, дьыаланы саныы, толкуйдуу, оҥоро сылдьарга бэлэм буол. Эйигин үчүгэйдик билэр дьонуҥ элбэҕи көмөлөһүөхтэрэ. Дьиэ кэргэҥҥэр болҕомто уурарыҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар атыыга-эргиэҥҥэ сыһыаннаах боппуруостары быһаарыаххын сөп. Күрүлгэн. Бүгүн сынньанарыҥ ордук. Бэйэҕиттэн даҕаны, чугас дьоҥҥуттан даҕаны элбэҕи ирдээмэ, эрэйимэ. Сонун, интэриэһинэй дьыаланан дьарыгыр. Долгутар ыйытыктаргар хоруйдары булуоҥ. Киэһэтин тапталлааххын кытта дьаарбайарыҥ дуоһуйууну аҕалыаҕа. Балыктар. Уустук дьыалалары оҥорботуҥ ордук. Элбэх сыраҕын, күүскүн барыаҥ. Тоҕоостоох кэм үүнэрин күүтэ түс. Ону сэргэ дьиэ кэргэн кыһалҕаларын быһаарарга тиэтэйимэ. Сөбүлүүр дьарыккар болҕомто уурарыҥ сүргэҕин көтөҕүөҕэ. Биир интэриэстээх дьону кытта алтыһаргыттан олус дуоһуйуоҥ. Көрбүт сүбэлэр ити курдук, оттон саҥа үүммүт нэдиэлэ эһиэхэҕэ үтүөнү, кэрэни сырдыгара аҕаллын. Оннук үөрэ-көтө уһуктабыт, биһигини кытта тэҥҥэ кылгас тохтобул кэнтэн салгыахпыт. Үүмүт үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салҕыыбыт. Эһиэхэ анаан билигин тэттик сонуннары билиһиннэрэбит. Ол курдук Саха корейскай оскуолаҕа бастакыттан 11 кылаастарга диэри оҕолорго, үөрэнээччилэргэ уонна учууталларга No Bags Day, ол эбэтэр туох баҕар ол эрэн сумка, рюкзак, пакет тутуох суохтааххын диэн анал күн биллэриллибит. Бу маннык күн үөрэнээччи ураты, ураты толкуйун, сатабылын сайыннара сыаллаах ыытыллар. Хаартыскаҕа көрөрбүт курдук, оҕолор үөрэнэр малларын ким былаакка суулаан, ким корзинаҕа, гитара хаҕар уган туралларын көрөбүт. Аһаа, үчүгэй. Антон салгыы биһиги бу Ураһалаах агрооскуолатын үөрэнээччилэригэр сааскыттан дьэ саҕалаан түбүктээх кэм саҕаланар. Оскуола сылгы иитэр. Сылгыларын баазата бөһүөлэктэн 60 километр көстөөх Тоҥуулаах учаастагар баар. Оҕолор сылгыһыкка күһүн идэһэ кэмигэр, кыһын саас сылгылары хаардыырга көмөлөһөллөр, тыраахтырыыһы кытта от тиэйсэллэр итиэннэ үрдүкү кылаастарга эбии үөрэнэн выпускниктар оскуоланы тыраахтар, бураан ыытар көҥүллээх бүтэрэллэр. Онон ити сылдьыылара кинилэргэ практика буолар. Уолаттар тыа сирин үлэһит киһитин күннээҕи олоҕун, үөрүйэхтэрин иҥэринэллэр. Ону таһынан үлэлээн, хамсаан, имсэнэн сибиэһэй салгыҥҥа бириэмэлэрин бэрт туһалаахтык атааралларын биһиги салгыы көрөбүт. Онтон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа кубогын иһин күөн көрсүһүүгэ бүтэһик финалистар ааттара биллэрэ хаалла. Биллэрэ хаалла. Ол курдук төрдүс бөлөххө киирдилэр. Былырыын куһаҕана суохта кыттыбыт Горнай улууһун. Горнай улууһа, онтон саҥа кыттааччылар Чурапчы, Арыылааҕа, Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтэ уонна былырыыҥҥы чөмпүйүөн Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүүн нэһилиэгэ. Хайалара финалга тахсыай, кыайыылаах чыпчаалыгар чугаһыай, муус устар төрдүс күнүттэн эттэтигэр диэри киэһэ ахсын 9 чаастан быһа эфиргэ биһи ханаалбытыгар көр, онтон муус устар ахсыс күнүгэр күн 3 чаастан финал буолар быһа эфиргэ күн доҕотторунан эһиги биир дойдулаахтаргытыгар ыалдьыҥ, онто биллэн турар биһиги ситиһиини баҕарабыт. Ким күүстээх, ол кыайдын диэн. Чахчы даҕаны тыҥааһыннаах киирсиилэр диэн этиэххэ наада буолар дии. Бииртэн биир бу төрүт оонньууларбытын сөргүтэр, уонна биллэн турар бу курдук эдэр дьоҥҥо итиэннэ Сахабыт сирин олохтоохторугар ити курдук биллэн турар бириэмэни туһалаахтык сөпкө атаарар ол биллэн турар үрдээх үчүгэй Кубок НВК хас күн ахсын 9 чааска быһа эфирга биһиги ханаалбытыгар көрүҥ, көтүтүмэҥ. Антон бүгүн муус устар түөрт күнүгэр саха чулуу уола Гаврил Иосифович Чиряев төрөөбүтэ 97 сыла судаарыстыбаннай партийнай деятель туһунан кэлэр сюжетка салгыы көрүөҕүн. Улууһун Кыаданда сэлиэнньэтигэр 1925 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. 1965 сыллаахха Саха сиригэр обком маҥнайгы секретарынан талыллыбыта. Кини өрөспүүбүлүкэни салайар сылларыгар Сахабыт сиригэр бырамыысылынас сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Ол курдук, кылгас кэм иһигэр Нерюнгри куорат тутуллубута, Мирнэйгэ үһүс нүөмэрдээх хайа байытар фабриката үлэлээн саҕалаабыта. Ону тэҥэ Айхал уонна Удачнай бөһүөлэк тутуллубута. Күн бүгүн Гаврил Иосифович Чиряев аатын үйэтитэргэ музейдар, сквердэр арыллан бэрт тэрээһиннээхтик үлэлии тураллар. Оттон дойдутугар 1983 сыллаахха Бүлүүтээҕи маҥнайгы оскуолаҕа Саха сирин улуу уолун аата иҥэриллибитэ. Гаврил Иосифович Чиряев бу оскуолаҕа бэһистэн тохсус кылаасканы үөрэммитэ. Учууталлара уонна бииргэ үөрэммит үөлээннэхтэрэ сэриигэ мобилизацияламмыттарыгар кини биир сыл байыаннай дьыалаҕа уонна математика учууталынан үлэлээбитэ. Кини аата үөрэммит уонна үлэлээбит оскуолатыгар иҥэриллибитинэн сылтан сыл элбэх мероприятие ыытыллар. Оскуола Гаврил Иосифович Чиряев аатын үйэтитэргэ араас тэрээһини ыытар. Бүлүү бөлөх улуустарыгар общественнай Чиряевскай ааҕыылары, политическай турнир бастакы нүөмэрдээх оскуолаларга оҕолорго Мин лидербын диэн улуустааҕы конкурсу ыытар. Бу үлэ сыл аайы традиционнай буолла. Бу маннык курдук Сахабыт сиригэр сүҥкэн кылааттарын киллэрбит улуу дьоммут ааттарын умнубакка, кэлэр көлүөнэбитигэр киэн тутта кэпсии, үөрэтэ сылдьыахха. Николай Федоров, Саҥа күн, Дьокуускай. Улуу чулуу дьоммутунан биһиги биллэн турар киэҥ туттабыт, биһиги биир идэлээхпитигэр бу материалын иһин истиҥник ис сүрэхпититтэн махтанабыт уонна биллэн турар биэриибитин салгыы ыытабыт. Эһиги ыытар WhatsApp илдьиттэргитин биһиги үөрэ көтөн туран ааҕан иһитиннэрэбит. Ол курдук баһасырда биэхэ тиис тиҥэҕэрдэ көтөн кэллэм. Күөх Ньурба Малдьаҕарыттан төрүттээх Мархаҕа олорор тапталлаах кыыспын, эдьиийбитин, балтыбытын Пашеньканы, Михайлова Прасковья Васильевнаны 45 сааскын туолар үөрүүлээх күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Доруобай, дьоллоох буол, оҕолоруҥ, кэргэниҥ, чугас дьонуҥ ситиһиилэрэ кынаттыы, үөрдэ турдуннар. Күүскэ сыллыыбыт, таптыыбыт, ийэҥ Ольга Ильинична, эдьиийиҥ Света, убайыҥ Саша, дьиэ кэргэттэрэ диэн эҕэрдэлииллэр. Биһиги эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт, онно күннү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эҕэрдэ эрэ булбакка хаартыска эмиэ ыыталлар. Эһиги эмиэ хаартыскаҕытын биһиги нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп. Бу үрдээ үчүгэй көр, бэйэтэ былаана туох диэххэ сөбүй? Ураты тыыны биэрэр хаартыска. Дии биллэн турар хаартыска бүгүн түһэрэҕин, онон холобура хас эмэ сылынан көрдөххүнэ биллэн турар кэрэ кэмнэр эргитэр уонна өр сылларга өйдөбүнньүк буолан хаалан хаалар быллаадьабат да хааска түһэргин төһө билигиний дая Билигин аны боҕон ха чүйдик оллааннаан олорбут дии чөбаатык түһэрбиттэр алаажылаах ин сөп ити курдук хаарскаатын ыытын өрөбүлгэ эһиги тугу гыммыккытый үлэҕитин ыытыаххытын сөп сарсыарда бу холобура түннүккүтүгэр төһө үчүгэй көстүү эһигини тулалыырый, ону эмиэ оттон биһиги биллэн турар биир бастакынан эһиэхэ көрдөрүөхпүт, үллэстиэхпит. Онон саҥа күнү бары үөрэ-көтө үтүө тылларынан чугас дьоммутугар анааммыт саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Уонна Сибиир аардын ааҕан биһиэм дии бу күндү тапталаах эдьиийбин куоракка олорор Попова Клара Федоровнаны төрөөбүт күҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэ баҕарабын саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны бу курдук куруук үөрэ-көтө сырыт оҕолорун сиэннэрин сылаас сыһыаннарынан уйдаран уһун дьоллоох олоҕу Мэҥэ Хаҥаластан балтын Раиса Федоровна Лия Петровна диэн эҕэрдэлииллэр. Онтон хоту улуус ветеринардара хас эмэ сүүһүнэн километры тайаан сытар туундара устун айаннаан кыылга-сүөлгэ ыарыы тарҕамматын туһугар үлэлииллэр. Холобура, Эбээн Бытантай улууһугар табаны иитиллэрин таһынан өссө сылгыны уонна саха сүөһүтүн туталлар. Ону барытын ветеринардар көрөн-истэн, эмтээн-томтоон дьиэ кыыла хаҥыыр. Эбээн Бытантай ветеринардарын түбүктээх түбүктэрин салгыы биһиги биэрдилээхпит сырдатар. Эбээн Бытантай улууһугар ветеринарнай управлениены биир суолталаах тэрилтэнэн билинэллэр. Манна уонча үлэһит табыйар туйахтаах, сыспай сиэллээх, ону тэҥэ саха төрүт сүөһүтэ этэҥҥэ буоларыгар кыһаллар. Онуоха сөптөөх эм-том баар, ыарыыны эндэппэккэ быһаарар, анаарар лабораториялаахтар. Тэрилтэни Тааттаттан төрүттээх Саргылаана Николаева салайан, 2012 сылтан Эбээн Бытантай улууһугар олохсуйбут. Тохсунньу маҥнайгы күнүнэн сэттэ үс сүрбэ саханаҕа баар. Һылгыбыт балтараа тыһыынча курдук, онтон табабыт 12 тыһыынчаттан тахха. Быйылгы кыстыкпыт үчүгэйдик ааһан эрэр диэххэ сөп. Улахан ыарыы суох. Норуокка ааттыылларынан сүөһү-сылгы эмчиттэрэ урут наар табаһыттартан, хаһаайыстыбалартан көрдөһөн-ааттаһан, кинилэри кытта эҥэрдэһэн ыстаадаларга тахсаллара. Хата быйыл туһааннаах департамент бураан уонна квадроцикл биэрэн, аны билигин иҥнибэттэр. Тоҥуу хаары хайытан түргэнник тиийэллэр. Хаҥапка көтөнүнэ тыйдыр булантын бэйтин көрдөрдө көрдөхпүнэ кэм кыанаар хайыыр. Стада сылдьыбытым хаам ырааппыт эрэ кочевниктар диэн баллар хотуһуталлар. Родовой община. Ман таһа кырыттан 16 көс курдук. Ону тэҥэ дьиэни-уоту киин ититэр ситимҥэ холбоотохторуна, дьэ абыраналлар. Бу өр сылларга кыаттарбатах подключение тепла быйыл хонтуора уонна лаборатория бюджекка хаччыта уурулунна уонна быйыл полностью ити хонтуоралар тепло холбоноллор. Ветеринардар онон үлэлэрэ тиһигин быспат, ыстаадаларга сылдьан хаан ылаллар, эмтииллэр. Ол түмүгэр хоту сир хоһуун дьонун сүрүн баайын табалары араас сыстыганнаах ыарыы хотуппат. Родовая община кочевник билигин бу һааскы көрдөрүүтүнэн положительнай бүрүсүлүөскэ биир даҕаны көстүбэтэ. Аны аны күһүн былааҥҥа оздоровление таххарыгар былааҥҥа турда. Аны күһүн үчүгэй буоллаҕына таххыахтаах благополучнай стадаҕа. Онно мууспа биир стадата баар. Ол эмиэ былааҥҥа турар. Аны күһүн оздоровлениеҕа барарга. Эбээн Бытантай улууһугар олох-дьаһах иннин хоту субуллар. Мантан сайын ыстаадаларга үлэ өссө күөстүү оргуйуоҕа. Онно ветеринардар төһүү буолан, табыйар туйахтаахтары көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Эбээн Бытантай, Дьокуускай. Үүммүт үтүө сарсыарданан, үүммүт күҥҥүт үгүс, үтүө, кэрэ кэпсээн кэһиилээх буолуохтун. Онтон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа күннэтэ эһиэхэ анаан интэриэһинэй, күннээҕи олоххутугар туһалаах биэриилэри оҥорон бэлэмнээн таһаарар. Ол курдук бүгүн 12 чааһы 15 ааһыта эйгэ биэриигэ МАИ документ бу элбэх элбэх өҥөнү оҥорор киинэр боростуой дэгэтэр буолха МФЦ өҥөтүн, үлэтин-хамнаһын, саҥа үлэлиир кэмин туһунан билиһиннэриэхтэрэ. Маны тэҥэ суут приставтар үлэлэрин, биир эмиэ улахан эппиэтинэстээх, сэрэхтээх үлэтин биир хайысхатын уонна пристав буолар баҕалаах дьон ханнык үөрэххэ киириэхтэрин сөбүн туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Онон үгүһү билиэххит диэн ыҥырабыт. Итиэннэ билиҥҥи кэмҥэ инвестициянан дьарыктанан харчыны элбэтиэххэ сөп дуу, биитэр инвестициялаан баҕала инвестициялыан баҕалаах киһи туохтан саҕалыыра ордугуй диэн ыйыта эмиэ олус элбэх көрөөччүнү долгутар буолуохтаах. Бу туһунан эксперт сүбэтин эһиги бүгүн эйгэ биэригэ истэр ыытааччы Ольга Пухова бу сэргэх туһалаах интэриэһинэй специалистары кытта сэһэргэһиэҕэ. Эһиги эмиэ ыйытыылаах булаххытына чахчы даҕаны бу манна биһиэхэ суруйуоххутун сөп. Билиҥҥи инвестициялыан баҕалаах киһи биллэн турар үгүс. Уонна хайдах саҕалыыра эмиэ оттон ыарахаттардаах оҕус. Онно барытын үрдээ үчүгдүк эһиэхэ бүгүн экспертарбыт биһиэхэ быһааран биэриэхтэр. Онтон салгыы биһиги WhatsApp илдьиттэри ааҕан иһитиннэрэбит кэлбиттэр дэннэ. Аа, биһиэхэ WhatsApp иһитиннэрии бөҕөтө киирэр быһасыарда. Ол курдук күндүттэн күндү балтыбытын, эдьиийбитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, бастыҥ учууталы, Бу И. Винокуров аатынан Намнаах педколледж педагогун, Саха сирин суруйааччыларын союһун чилиэнин Баянаева Прасковья Дмитриевнаны алгыстаах алтуон сааскынан итиитик исинник эҕэрдэлиибит. Чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, ситиһиини, табыллыыны баҕарабыт дииллэр Трапезниковтар, Сивцевтэр, Петровтар, Азаровтар. Онтон бу өрөбүллэргэ аҕа күрэҕин эһиги көрбүт булуохтааххыт. Биһиги былаана ааспыт биэрибитигэр эмиэ манна тэрийээччилэри кытта тахсаммыт кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Биллэн турар улуустарынан аҕалар дьэ уолаттарын кытта хайаабыттарай? Биллэн турар дьарыктаммыттара, күрэхтэспиттэрэ, онтон республика таһымыгар тахсаллар. Ону биһиги эмиэ көрөөччүлэрбит бу курдук хаартыскаларын ыытан үллэстэллэр. Бу Муус устар үһүс күнүгэр аҕа күнэ аҕа күнэ бэлиэтэнэр диэн. Маныаха буллаҕына бу бырааһынньыгынан Саха сирин салалтатын аатыттан Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Кини хас биирдии киһиэхэ аҕа оруолун уонна уопсастыбаҕа суолтатын бэлиэтээтэ. Лига отцов уопсастыбаннай тэрилтэ 2007 сылтан дьиэ кэргэн бэгэ туруктаах буолуутугар оҕону иитиигэ, аҕа оруолун үрдэтиигэ, чөл олоҕу тутуһууга уонна Ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит дьиэ кэргэн өйөбүлүгэр болҕомто уурар. Өрөспүүбүлүкэ уопсастыбаннай олоҕор оҕону иитиигэ кылааттарын иһин элбэх оҕолоохторго ытык аҕа бэлиэ туттарыллар диэтэ Ил Дархан. От ити курдук биһиги сонуммутун эһиэхэ биллэн турар сойуппакка биир бастакынан тиэрдэргэ тиэтэйэбит. Эһиги эмиэ сонуҥҥутун биһиэхэ үллэстиэххитин сөп. Биһиги мэлдьи аһаҕаспыт, эһигини кытта кэпсэтэргэ, суруйсарга диэн этиэххин наада буолар. Онон илдьитэргитин биһиги WhatsApp нүөмэригэр ыытын 894 289 22 62 нүөмэргэ. Уонна таһыы кылгас тохтобул кэнтэн биһиги биэрэбитин алгыахпыт. Саҥа ыраас хаардыы, саҥа санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар күндү көрөөччүлэрбит. Киин куораппытыгар уонна олус элбэх улуустарга бу өрөбүллэргэ хаар бөҕө түстэ дии. Биллэн турар хадьар маннык күһүҥҥүнү игин санатар курдук буолан ылар дии. Үгүс дьон буллаҕына били WhatsApp-ка статустарын көрдөххө саас кэлбитин эҕэрдэлиибин инним хадьарман сарказмнаан этэр курдуктар. Дии олор биллэн турар биһиги үөрүөхтээхпит. Бу саҥа хаар биллэн турар ким даҕаны тэпсибэтэх, үрдэ үчүгэй хаарынан хаамар биллэн турар уоннаттан алгыммыт даҕаны тупсубукка сибиэһэй буолбукка дылы буолар. Онон биһиги биллэн турар хас биирдии түгэҥҥэ үөрүөхтээхпит уонна дуоһуйуохтаахпыт. Онтон биһиэхэ бу сырда көрөөччүлэрбит биһигинниин эмиэ солуннарын үлэстэллэр. Ол курдук эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Бу Зарянкаҕа бэҕэһээ оройуон киинигэр аха бу хайыһар күрэҕэ ыытыллыбыт дии оҕолорго. Онно булааны Арыылаах бөһүөлэгэ чемпион үрдүк аатын сүкпүт уонна оҕолорго эҕэрдэ бары бастакы миэстэни ылбыттар диэн биһиэхэ көрөөччүбүт үгэстэр наһаа да үчүгэй бу. Бу курдук оттон үөрэн-көтөн туран чэгиэн чэбдик олоҕу тутуһаллар уонна бу ханьар тэбэ сылдьалларын көрөр эмиэ олус диэн үөрүүлээх дии. Бу эдэр оҕолор ыччаттар аха көхтөөхтүк салгыҥҥа салгыҥҥа сылдьаллар буллаа дии. Махтанабыт ити курдук биһиэхэ сонуннарын ыыталлар. Онно бу Аминха чуй хаарска ыыппыт көрөөччүбүт. Сааскы салгын чэгиэн буоллун, ыарыы дьаҥ хаптайдыҥ, оҕолорбут, чычаахтарбыт күлэйдээн салгын сиэн үөрүүлэрэ үрдүк диэн бу оҕолор таһырдьа мороженое сии туралларын ыыппыттар. Аха эрэ эрэһииргэр манныгы көрүөххэ бile өйдүгүн киэҥник тарҕаммыта Россия улахан көрдөтөр сырдатар эйгэҕэ биле оҕо светофорга суолу туораары туран бile кыһын биэһин кыраадыска туман быыһыгар мороженое тутан турарын тутан турар хаарскатын көрбүтүн. Көрөн. Аха, ол курдук отоба эмиэ биллэн турар сылаас уонна тымныы да буоллаҕына биһиги оҕолорбут ити курдук тымныыттан толлубаттар уонна биллэн турар олус минньигэс мороженое кинилэртэн сииллэр бөҕө буллаайыбат да. Алмаз Анабар үлэһиттэригэр улахан эҕэрдэ ааспыт геолог бырааһынньыгынан уонна ГПО ахсыс диэн илиилэрин баттыыллар, онон эһиэхэ үлэһит уолаттарга истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Аха, бүгүн Сунтаар улууһун Сиэйэ оскуолатын 130, интернат 100, музей 15 сылын үбүлүөйэ Кулаковскай киинигэр буолар. Сиэйэлэргэ ситиһиилэри диэн бу туһунан биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар баар буолуохтара биһиги биэриибитигэр быһа эфирга. Anta үүммүт күн үтүө үгүс сонуннаах буоллун, онон салхы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт. Үөһэ Бүлүү аннынан Бүлүү өрүс биэрэгин бөҕөргөтөр үлэни 2024 сылга диэри түмүктүүр былааннаахтар. Бу үлэ ууттан харыстыыр уонна гидротехническэй тутуулар көмүскүүр анал федеральнай бырайыак нөҥүө үбүлэниэ. Саха сирин таһынан Уһук Илин биэс региона маннык хабааннаах тутуулары ыытарга номнуо сөбүлэҥи түһэрсэн олорор. Ити былааннаммыт тутууларга анаан дойду бырабыыталыстыбата 13 миллиард солкуобайы тыырда. Республика суолларыгар хаартыскалыыр видеоҕа устар эбии 30 стационарнай камералары 2024 сыл бүтүөр диэри туруоруохтара. Дьокуускай, Нерюнгри, Ньурба куораттарыгар, Бэрдьигэстээх, Үөһээ Бүлүү, Ытык Күөл нэһилиэктэригэр уонна регионнааҕы федеральнай суолларга ордук элбэх суол саахала тахсар участоктарыгар камералар баар буолуохтара. Маныаха аҕыс камера суоппар уонна пассажирдар оһолтон харыстыыр курдарын иилиммиттэрин суоҕун устуоҕа. Тустаах үлэни ыытарга быйыл 5 мөлүйүөн, кэлэр икки сылга 78 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыаҕа. Хас даҕаны этээстээх дьиэттэн дьону быыһыырга уонна уоту умулларга анаммыт бэйэтигэр тус кирилиэстээх техниканы Амматааҕы баһаарынай чааска ыллылар. Анал массыына 18 миэтэрэҕэ тиийэ ууһуур уонна эргийэр кирилиэстээх, эбиитин 6 куб уу киирэр цистерналаах. Онон өскөтүн үрдүк дьиэҕэ баһаар тахсар түгэнигэр уоту умулларарга, киһини быыһыырга олус табыгастаах диэн сыаналаатылар. Саҥа массыынаны судаарыстыбаннай программа иитинэн атыыластылар. Ол крылья буоллаҕына гидравлическай, гидравлика көтөҕөр уонна лебедканан буоллаҕына били телескопическай диэн ис иһиттэн бээтиттэн тахсар маннык лестница уһаан уһаан 18 метр тиийэ хайыр уһуур. Ол массыынаны кытта тэҥҥэ барытын ылан көрдөххүнэ хүббэтин тахха метра үрдүккэ тахсыахпытын сөп. Ол аата бастатан туран бу массыына анала диэн үөһэ үрдүк этээстэртэн баһаар буолар түгэнигэр дьоннору быыһааһын. Иккис туга буоллаҕына задачата диэн туох үөһэ таххан үөһэ буола турар баһаардары ону үөһэ тахсан умулларааһын. Хоруона хамсыга хаптайан иккис нүөмэрдээх балыыһа былааннаах эмтээһинин сөргүттэ. Бу күҥҥэ номнуо 3000 кэриҥэ киһи көрдөрдө. Мантан 2000-та эмискэ ыалдьан суһаллык эмтэттэ. Уоннааҕыларын быраастар көрөн-истэн баран балыыһаҕа киллэрэн эмтииллэр. Ордук элбэх киһи хирургия уонна неврология салааларыгар көрдөрүнэр. Оттон балыыһаҕа төһө да былааннаах эмтээһин салҕаннар, санитарнай ирдэбил кытаанахтык тутуһуллар. Холобура, сытар дьон аймахтарын кытта көрсүһэллэрин билиҥҥитэ көҥүллээбэттэр. Даҕатан эттэххэ, иккис нүөмэрдээх балыыһа хоруона хамсыгыттан сылтаан 2020 сыл кулун тутартан былааннаах эмтээһини тохтоторго тиийбитэ. Оттон билигин быраастар урукку халыыбынан үлэҕэ түһүннүлэр. Хирургическая операция анаатыйаллар, былаановая хирургическая операция уонна ньиэрбэ ыарыытыгар плановайга наадыйаллар. Вот, ону кинилэри поликлиникаларга или улуус балыыһаттан направлениелаан кэлэн ыыталлар. Биһиги кинилэр киириэхтэрэ иннинэ манна медико-хирургический центр диэннээхпит. Онно бэлэмниибит, онно сүүмэрдиибит уонна бэлэмнээн бараммыт киллэрэммит онтон эмтиибит. Муус устар хүрбэ сэттис күнүгэр Саха автономията тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтээн Дьокуускайга оһуохай тэриллиэ. Бу күн Киров аатынан уулуссанан сынньалаҥ пааркатыгар диэри бырааһынньыктааҕы сэлэлээн хаамыы буолуоҕа. Ол кэннэ Хомсомол болуоссатыгар норуот биир сомоҕо буоларын көрдөрөн оһуохайы оройуттан тутуоҕа. 1922 сыллаахха муус устар хүрбэ сэттис күнүгэр Саха автономията төрүттэммитэ. Оруобуна 70 сыл буолан баран 1992 сыллаахха республика саҥа конституцията олоххо киирбитэ. Манан сонну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Биһиги ханаалбыт сонуннара НВК Саха диэн ВКонтакте бөлөххө бааллар. Итиэннэ Телеграм ханаалга эһиги эмиэ сиэпкитигэр уктуһа дьон биһигини ааҕыаххытын сөп. Итиэннэ мобильнай сыһыарыы Play Market уонна App Store-тан хачайдаан ылын күн доҕоттор уонна сиэпкитигэр уктаһа дьон ханна да буоллар, хаһан да буоллар биһигини көрүҥ, ааҕыҥ, истиҥ, сэргээҥ. Саас кэлбитин өссө барыгытын күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Сааскы чэгиэн салгынан тыыныҥ, төһө каларын элбэхтэ айылҕаҕа сылдьыҥ, эккитин сиҥитин чэбдигирдиҥ диэн ыҥырабыт. Уонна биһиэхэ көрөөччүлэрбит эмиэ элбэхтэ бу таһырдьа айылҕаҕа сылдьар хаартыскаларын ыыталлар, үллэстэллэр. Итиэннэ соннорун эмиэ биһиэхэ суруйан ыыталлар. Ол курдук бу Бүлүү Чиҥэкэтэ нэһилиэктэр икки ардыларыгар мас тардыһыытыгар хамаанданан республика күрэхтэһиитигэр бастаата диэбиттэр. Баһаалыста көрдөрүөххэйиҥ. Иккис миэстэ Нам иккис хомустааҕа, үһүс Мэҥэ Хаҥалас Балыктаах нэһилиэгэ. Эҕэрдэлиибит диэн биһиги көрөөччүлэрбит үөрүүлэрин үллэстэллэр. Чахчы даҕаны Мааман ханаалга бу ааспыт өрөбүллэргэ биһиги республикатааҕы мас тардыһыыны көрбүппүт. Онуттан бэт тыҥаһанаах киирсии буолбута диэн этиэххэ. Ити курдук сонуннаргытын эмиэ ыытаргытын биһиги күүтэбит WhatsApp нүөмэригэр. Онтон оҕону кыра эрдэҕиттэн кини талаанын, дьоҕурун арыйарга төрөппүттэртэн ураты өссө кинини кытары алтыһар, иитээччи, уһуйааччы өҥөтө эмиэ олус диэн улахан диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Ол курдук үлэтигэр бэриниилээх Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ гражданскай килбиэн Саха Республикатын оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ кылаатын иһин наҕараадалардаах Светлана Константиновна туһунан биһиги биир идэлээхпит Виктория Попова бэлэмнээбит сюжетын салҕыы көрүөҕүҥ. Алтон сыл үлэлээн кэлбит сахалыы тыыннаах Кэскил оҕо уһуйааныгар уус-уран салайааччынан, уһуйааччынан үлэлиир Светлана Константинова оҕону кыра сааһыттан музыка кэрэ эйгэтигэр угуйар. Кэскил уһуйааныгар үлэлиириттэн бэйэтин дьоллооҕунан ааҕынар. Таһаарыылаахтык үлэлииргэ условия барыта баар диэн уһуйаан салайааччыларыгар, биир идэлээхтэригэр өрүү махтана саныыр, киэҥ тутта кэпсиир. Эмоцияҕа эппиэттиир оҕо бу олоҕо үчүгэй оҕо. Тэбис-тэҥҥэ үөрэр, хомойор. Мин ити хайысхаҕа эмиэ үлэлэһэбин. Дьарыкпар холобура бытаан да ырыа, хомолтолоох да ырыа баар. Холобура «Котик заболел» диэн ырыаны, музыканы иһитиннэрбэ ытыыр дьоннор эмиэ бааллар. «Мама» диэн ырыаны ыллаатахпытына эмиэ ытыыр дьоннор бааллар. Онтон ити итинник уйулҕалаах оҕо мин санаабар салгыы сайдарыгар сүрдээх күүстээх оҕо дии саныыбын. Уһуйааччыга оҕолорун ситиһиилэрэ туохтааҕар да күндү буолар. Онуоха бу курдук норуоттар икки ардыларынааҕы араас таһымнаах куонкурустарга уһуйаан оҕолорунан кини киэҥ тутта кэпсиир. Саамай киэн туттарым бу уолаттарга Тавыйык бөлөҕүм, этно-бөлөх, күпсүүр. Бу саха уһуйаана буолан тураммыт биһи хайаан да бу маннык бөлөхтөөх буолуохтаахпыт диэн санааттан тэрийбитим уже бэһис сыла. Бастаан тэрийэрбэр бараммын Герман уонна Клавдия Хатылаевтартан сүбэ-ама ылбытым, Добуннар кэнсиэрдэрин көрбүтүм, Хатылаевтар кэнсиэрдэригэр эмиэ сылдьыбытым, дьоннор хайдах оҥороллор эбитин үөрэтэн көрөн баран, кыра оҕолорго маннык буолуон сөп эбит диэн хаҕалаабытым. Ону оҕолор сүрдээҕин ылыналлар, сүрдээҕин мин сахабын диэн хааннара иһин биир баар оонньуур. Светлана Афанасьевна оҕолорго аналлаах ырыалары суруйар. Үлэлээбит сылларын тухары мунньуллубут уопутуттан оҕолор ырыаларыгар туох тиийбэтин үөрэтэн, билиини хаҥатар, туһалаах, ону тэҥэ оҕо өйдүүрүн туһугар хамсаныылаах ырыалары айар. Ону таһынан анал хуор үөрэхтээх исписэлиис буоларын быһыытынан Кэскил уһуйааҥҥа үлэлии киириэҕиттэн иитээччилэри түмэн, хор коллективын тэрийэн, араас таһымнаах конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлар. 75 сыллаахтан диэххэ үһү. Аан бастаан дойдубун ахтан Дорообо Чурапчым чараҥа диэн ырыаны айбытым. Онтон оҕолонон бараммын ырыа тиийбэтиттэн хаҕалаабытым. Уонна кыыһым биирдэ хостон таххан кэлбитэ, оо дьэ хаһан улаатаммын ийэм саҕа буолабын диэн баран саһыл саҕабын кэтэ сылдьар этэ. Ону мин саҕа буоллаххына ини биэриэм диэтэҕим. Ол онтон саҕаламмыта барыта. Билигин оттон иһин балай да ырыалаахпын. Бу күннэргэ республиканскай бэйэм ырыаларбынан онлайн конкурс ыыта сылдьабын. Ото баҕар үгүстэр билэргит буола оо дьэ хаһан улаатабын ийэм саҕа буолабын диэн ырыа ити холобура олаахтара буолабын. Уонна онтон да атын элбэх ырыалардаахпын. Ол иһин буола бу конкурска оҕолор кытталларыттан наһаа үөрэбин. Ото үлэбинэн олоробун. Оҕолор үөрдэхтэринэ, оҕолор кытта тэбис-тэҥҥэ кэпсэттэн, оҕолор оҕолорго, кыра оҕолорго, кыра оҕолор диэн Биһи дьоллоох дьоннорбут. Ыраас дьоннору кытта үлэлиибит. Туох да кэтэх санаата суох, ып-ыраас дьоннору кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Ол иһин дьоллоохпун дии саныыбын. Уонна кинилэргэ анаан ырыа суруйабын. Сороҕор ырыа суруйарбар кинилэр бэйэлэрэ этэллэр тугу суруйарбын. Ол иһин үчүгэй. Оҕо кыра эрдэҕиттэн айар дьоҕурун сайыннараргар Светлана Афанасьевна бары кыаҕын, сүрэҕин сылааһын, кыһамньытын аныыр. Оҕо муусука алыптаах эйгэтигэр интэриэстээх буоларыгар кини сүҥкэн кылаата үтүө холобур буолар. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үҥкүү кэрэхсэтэр, умсугутар, абылыыр аналлаах Таатта чөркөөҕүн кэрэҥ ардара, куттарын туттарбыт Сардаана ансаамбыл быйыл тэриллибитэ 20 сылын бэлиэтиир. Ансаамбылы хара тэриллиэҕиттэн Лилия Семенова салайар. Ансаамбыл дьоро киэһээтин иннинээҕи репетицияҕа биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Сардааналар Чөркөөх үрдүк үөрүүлээх түһүлгэлэрин сүрбэ сыл устата сэргэхситэн, кэрэнэн, ситэрэн, киэргэтэн кэллилэр. Бу кэм устата ким элбээтэ, ким эбээ буолла. Ол тухары үҥкүүттэн тэйбэккэ, хата өссө ордук ылларан, умсугуйа, дуоһуйа үҥкүү алыптаах эйгэтигэр эргийэллэр. Сардаана ансаамбыл солбуллубат салайааччыта Лилия Николаевна кынаттарын, кыргыттарын кытта үҥкүү бэлэхтиир алыбынан сэбэрэлиин кэрэлэр, куттуун, сүрдүүн эдэрдэр. Бары түөттүү бэстиэх олохпут. Онно буоллаҕына, оттон иллэҥ бириэмэбитин бу үҥкүүгэ онно-манна кыттаммыт хайыыбыт, атаарабыт, үҥкүүбүтүн бэйэбит туруорабыт. Оннук ото хүлбэ кылааспыт эбит кырдьык. Онно үс сыл анараа өттүгэр итиннинэн олох постоянно кыттар этибит, куоракка тиийэ барабыт. Ырааппыта 2019 Япония баран кэлбит фестивальга. Сардааналар дьоһун тэрээһиннэрин ансаамбылларга уонна ийэлээх оҕо үҥкүүлэригэр анаан биллэрбит конкурстарын кыайыылаахтара киэргэттилэр. Бу киэһэ ансаамбыл бэйэтэ бэлэх-туһах туттаран, кыайыылаахтары айхаллаан бастыҥ ансаамбылга сүрбэ, ийэлээх оҕоҕо уон тыһыынчаны уу харчынан утары уунна. Бу икки хайысхаҕа ыалларбыт чурапчылар күннэрэ таҕыста. Биһиги ыаллыы олорор Чурапчы улууһуттан элбэх үҥкүүһүттэрдээх уонна интэриэһинэй баайы туруоруулаах диэммит. Холор эми бэйэбит курдук самодеятельный коллективтар буоллаа дьэ. Кинилэргэ мындаҕаайыларга анаатыбыт. Онтон биир ийэ оҕотунаан диэҥҥэ эмиэ ыаллыы олорор эмиэ Чурапчы Чурапчы дириҥ дириҥтэн үчүгэй үчүгэйкээн баайы эдэр ийэ кыыһынаан үҥкүүлээбитэ. Наһаа үчүгэй. Орто дойду уруйдаах олоҕун, күн сирин күндэлэ сүүрүүтүн үҥкүү ойуутунан-дьарҕаатынан дьэрэлитэ тиһэн, бар дьон сүрэҕин сылаанньыта, хараҕын сымната бэлэхтиир сардааналар, алгыстаах айар аартыккыт айхалынан арыалланнын, дьоллоох түгэннэринэн кынаттаннын. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Бу курдук Тааттаттан үрдээх үчүгэй сюжеты көрдүү иһиттибит, биирдэлээхпитигэр махтанабыт. Онтон билиҥҥи олохпутугар араас мастер-класстар олус элбэхтэр дии. Маныаха буллааны бу Үөһээ Бүлүүгэ былыргы төрүт оонньууну хабылык хаамыскаҕа кэлэн үөрэттилэр. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка болҕойуҥ. Үөһээ Бүлүүгэ 2022 сылга ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар аан маҥнайгытын былыргылыы хабылык хаамыска оонньууларын киллэрдилэр. Өбүгэлэрбит хайдах оонньуур эбиттэрий диэн билиһиннэрэр сыаллаах. Сүрүн уратыта остуол иннигэр туран эрэ буолбакка, күөх окко, сиргэ олорон эрэ күөн көрсөллөр. Бу былыргылыы хабылык диэн бу Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар аан бастакыннан киирдэ. Онуота биһиги наһаа үөрэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу урут өбүгэлэрбит хайдах оонньообуттара эмиэ Оҕо даҕаны биһиги билиҥҥи да көлүөнэ дьонугар хаалыахтаах, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэхтээх. Вот. Оннотон бу быраабылата буоллаҕына Афанасий Семенович Федоров «Өбүгэлэр оонньуулара» диэн кинигэҕэ суруйан хаалларбытынан, онон оҥоһулунна уонна хабылыга 55 ынахтаах, биэс боһомолоох, хас биирдии боһомото суолталаах. Ол суолтатынан көрөн оонньооччу ылыахтаах. Холобура, бу биэни хапта, оччо үс ынаҕы ылар. Бириэмэ, оонньуур бириэмэтэ үс мүнүүтэ буолар. Үс мүнүүтэ устата дьэ кини төһө ынаҕы хаппытынан кыайыылаах тахсар. Хөп кыайыылаах быһаарыллар. Эмиэ итинник холобура ботуччу элбэҕи ыллаҕына иккилиинэн ааҕар, ордук баар буоллаҕына биири ылар. Балары эрэ оҕотуктуу тутуохтаахтар, ынахтары биирдии тутуохтаахтар. 55 ынах уонна бу биэс боһомо баар. Ону балары холобура мин суору оҕотохтуу туттахпына мантан 10 ынах ылабын сразу. Бурдук анал олбоххо оонньооччу олорон оонньуур эмиэ үс мүнүүтэ бэриллэр. Бу оонньуу быраабылата аҕыс түһүмэхтээх эмиэ ити Афанасий Семенович Федоров кинигэтигэр Төрүт оонньуулар диэн кинигэҕэ сурулла сылдьар. Бастакы түһүмэххэ биирдиилээн, иккис түһүмэх иккилии, үһүскэ хайаан да бастаан үһү ылар, онтон биири ылар, төрдүскэ түөрдү уурар, онтон түөрдү ылар, бэһискэ буоллаҕына бу биир линияҕа биир-биир урталыыр. Манна быраҕар хаамыската эбэһээтинэ күөрэччи үөһэ буолуохтаах. Вот. Аны алтыһа ыйдарыылаах. Манна биир өҥнөөҕүн кини бүтэһик ылар. Вот. Ылла. Онтон муннукка квадрат түөрт муннуктарыгар биир-биир урталыыр. Вот, уонна хаамай уустуга диэн маны барытын тоҥсуйан ылыахтаах. Во, итирдик. Сыстаҕына хатылыыр. Бу оонньуу биһиэхэ Үрүҥ күн оҕолоро диэн проекка киирэн республикаҕа оҕолор күрэхтэспиттэрэ 2018 сылтан. Вот. Олорон оонньооһуҥҥа манна уустук эмиэ бииринэн. Уонна оттон түһүмэҕэ бу эбэһээтинэ түөрт тоҥсууру хатыыр киһи оонньуур буоллаҕа дии. Ол аата Уонна бу кэнниттэн ааны туоруохтаах. Ааҥҥын көрдөр. Ааны тахсыахтаах. Манна таарыйа уһуохтаах. Уонна биир бэлиэлээҕэ бүтэһик киириэхтээх. Спокойно. Вот. Вот. Аан киирдэ. Онтон барытын ылар. Эрчим Дьоллоохоп кыра кылааска сылдьан хабылыкка хаамыскаҕа үөрэммитэ. Билигин улаатан аны былыргы көрүҥнэрин баһылыыр былааннаах. Бу төттөх баар дии. Бу манна ытталааһын. Ону били хайыы киһи хайыы бу били тохсуйан ылай киһи хайыы ылар кыахтаах. Ол манна били быатын биир тугунан бааҕынан быатын ылыктаах тохсуйан. Үөрэтэр көрдөрөр дэлэгээссийэни улууска салайан аҕалтаата биһиги биир дойдулаахпыт Ольга Григорьева. Кини төрүт остуол оонньууларын бэдэрээссийэтин президенэ. Оонньуубут маассабаска тахсарыгар спорт көрүҥүн эрэ быһыытынан буолбакка, спортка эмиэ үрдээх элбэх ситиһиилэрдээхпит бүгүҥҥэ. Маассабаска киэҥник бу уһуйааныттан саҕалаан оскуолаҕа тиийэ переменаҕа оонньуурга уонна общественнай пространстволарга, паркаларга, куоракка уонна оттон бу улуустарга даҕаны ханна баҕар оонньуулларын биһиги ол туһугар үлэлиир буоллахпыт дии. Туохпутун оонньуубутун умнубакка илдьэ сылдьан киэҥник пропагандалыыр туһугар. Хабылыкпыт холобура традиционнай күннээҕигэ туһунар отуттуу буолбакка эрэн боһума диэннээх бу биһиги дьөһөгөйбүт сылгыбыт ааттарынан ааттаммыт интэриэһинэй баҕайы оонньуу. Оттон бары хас биирдии ыалга, хас биирдии уһуйааҥҥа, оскуолаҕа ити былыргылыы хаамысканы оонньуур эмиһирдээх туһалаах буолуо этэ. Дьиҥ былыргылыы хабылык хаамыска оонньууларын сөргүтэн өрөспүүбүлүкэбитигэр киэҥ эйгэҕэ тарҕанан үөрэтэр сыал баар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Күндү көрөөччүлэр биһиги биэрэбитин салгыытабыт, мааҕын этэн аһарбыппыт Сиэйэ оскуолата 130 сыла диэн маныаха биһиги күндү ыалдьыттарбытын студиябытыгар көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыылар бэтэрээн учуутал, Россия Федерациятын үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Ия Павлова уонна Сиэйэ оскуолатын профкомун бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Антонина Иванова үтүө сырдан. Атын бастан туран бу Ия Георгиевнаттан ыйытыахха дьэ бу 130 сыл диэн баһаам кэм буоллаҕа дии. Дьэ бу оскуола хайдах төрүттэммитэй, ким аатын сүгэрий баһаан столтуунан билиннэр. Сия орто оскуолата Михаил Николаевич Анисимов аатын сүгэр. Биһи оскуолабыт 1892 сыллаахха арыллыбыт эбит. Маны холобур историяны хэгэтэн көрөр буллаххына наһаа интэриэһинэй маннык туохтар суоллар бааллар сэ. Холобур буллаҕына ол 1892 сыллаахха арыллыбытыгар таҥара үлэһитин уола бастакыннан учууталлаабыт эбит. Кини ол саҕана баара суоҕа 16 хааста, уонна Дьокуускайга духовнай училищены бүтэрбит уол. Дьоттон сыл хонук ааһан иһэр. Учууталлар уларыйаллар ахан. Онтон 1911-12 сыллаахха буллаҕына Георгий Петрович Терешкин үбүлээһининэн маннык саҥа оскуола тутуллар. Бу оскуола буллаҕына Терешкин аатынан министерскэй оскуола диэн ааты сүгэр эбит. Бу оскуола үбүлээһинигэр Георгий Петрович Терешкин улахан өҥөнү оҥорбут киһи. Кини буллаҕына сыл аайы мөһөктүү, биэһунна солкуобай уга турар эбит, ол хаана улахан хаччыбыллаадыбыт да. Уонна оскуолаҕа холобур хаччынан эрэ буолбакка, кини киһи быһыытынан эмиэ били иитиигэ, сырдыкка тардыһыыга улахан көмөнү оҥорбут. Ото Михаил Николаевич Анисимов диэн кимий? Кининэн биһи киэҥ туттабыт. Кини Уус Баһылай диэн сиргэ түбэйгэ төрөөбүт эбит. Уонна кыра эрдэҕиттэн бу сырдыкка кэрэҕэ тардыһар киһи. Инньэ гынан биһи кинини былаана нуучча улуу уолугар Михаил Васильевич Ломоносовка майгыннатабыт. Тоҕо диэтэххэ, кини дьонуттан күрээн, бу сэттэ кылааһы бүтэрэн баран, сайын от үгэнин саҕана диктатор диэн борохуотунан күрээн Дьокуускай булбут. Хомойуох иһин була Дьокуускайга кэлбитигэр били үөрэҕи туттарсыы бүтэн хаалбыт. Инньэ гынан кыһалҕаттан духовнай училище үөрэнэ киирбит. Ол духовнай училищены сөбүлээбэккэ уурайан хаалан баран, дьэ, губернатор Крапка хаста да киирэ сылдьыбыт. Миэхэ баһаалыста көмөтө оҥоруҥ, мин буоллаҕына Иркутскайга учуутал семинариятыгар үөрэнэ барыахпын баҕарабын диэн. Дьэ, сүрдээхпит да ол хаҕына. Аха, хорсун санаалаах. Инньэ гынан эдэркээн ол дьэ икки сылы быһа туруулаһан Дьокуускайга ол учуутал семинариятыгар баран үөрэнэр. Михаил Николаевич Анисимов буоллаҕына туох киһи быһыытынан эмиэ наһаа сүрдээх добрай киһи. Кини үөрэппит оҕолороттон били этэргэ дылы республика биһиги тас өттүгэр үрдээхтик үөрэммиттэрэ, хамсаабыттара. Сөп. Онтон итиннэ быйыл 100 сыллаах интернакыт 100 сыла дии. Ол туһунан баһаалыста билиннэр. Быйыл оскуолабыт интерната 100 сыллаах үбүлүөйдээх ыла. Манна буоллаҕынан урут чугас сытар нэһилиэктэртэн Түбэйтэн, Түбэй Дьаархантан Бүөхүнчэҕэ тиийэ оҕо киирэн үөрэнэр эбит. Отон күн бүгүн биһи интернаппытыгар 18 оҕо олорон үөрэнэр. Ыраах Дьокуускай куораттан, Өлөөн улууһуттан тиийэ кэлэн олороллор. Онон били бэйэтин туоҕун суолтатын сүтэрбэккэ олорор. Хэбиэдиссэйинэн буоллаҕынан Григорьева Людмила Алексеевна диэн сүүрбэттэн тахса сыл үтүө суобастаахтык билииннээн үлэлии олорор. Хачой диэхтэ дьэ бу оскуола үбүлүөйгэ хайдах бэлэмнэнэрий, туох тэрээһиннэр дьаһаллар манна ыытыллыахтарай? Юбилейга бэлэмнэнии эрдэттэн бардаҕа. Ди. Инньэ гынан оскуола иһинэн бастатан туран араас конкурстар, араас көрүүлэр игин ыытылыннылар ахан. Уонна биһиги бу ветеран учууталларбытын кытта хаһан да сибээһи быспаппыт. Ол музейбыт холобур элбэх үлэни ыытар итиннэ. Араас кинигэлэр таҕыстылар булбат. Онтон Антонина да ситэриэн сөп. Дьэ быйылгы үбүлүөйдээх ыһылбытыгар оскуолабытыгар 99 үөрэнээччилээхпит. Директорбитинэн балаана саҥа эдэр киһи Чыбыков Федот Егорович ананан үлэлии сылдьар. Онто оскуолабыт ордук балаан ити биология, химия өттүгэр күүстээх учууталлаах буоламмыт элбэх быраас оҕолору иитэлээн таһаардыбыт. Ону таһынан ити фольклорнай, военно-патриотическай уонна уус ууска бэлэмнээһиҥҥэ ити үчүгэй элбэх үлэлэр бараллар буолан оҕолорбут ситиһиилэрэ улууска даҕаны республикаҕа даҕаны Россия да үрдүнэн элбэх. Вот уонна буоллаҕына ити былырыын быйыл оҕолорбут всероссийскай я исследователь диэн күрэххэ дипломант буолбуттара. Онон өссө үөрүүбүт үксээн турар. Вот. Кыахпыттан кыттабыт. 99 оҕо үөрэнэр диэтигит дии. Онтон хас учуутал баарый оскуолаҕытыгар? Оскуолабыт күн бүгүн 32 учуутал үлэлиир. Араас отом эдэр үксүбүт эдэр буолан эрэр. Вот онон били поколение бэйэ-бэйэтин холбуйсан иһэр. Эдэр учууталлар үлэлии кэлэллэр диye. Кэлэллэр. Онтон Бу Сунтаар улууһун сиэтигэр бу бэлиэ күннэр бөҕөтө эбиттиги. Бу 130 сыл оскуола, интернат 100 сыла, онно бу түмэл 15 сыла диэн эмиэ истибиппит. Музей музейбыт түмэл холобур сахалыытабыт да утум диэн ааттыын да утум дьэ бу музей былаана кэргэнниилэр Октябрина Прокопьевна Алексей Михайлович төрүттээбиттэрэ 2002 тыһыынча һэттэ сыллаахха муус устар 14 күнүгэр арыйбыппыт. Онтон ыла үлэлии олорор. Бу музей наһаа интэриэһинэй, холобур, иһигэр киирдэххинэ араас маннык туохтар бааллар. Били Нэһилиэк олоҕун манна кэпсиир. Аха нэһилиэк олоҕун, биһи выпускниктарбыт, ол эбэһээт оскуола выпускниктар буолбакка били эһилинньэҕэ үлэлии олорбут дьоннор. Сөп. Махтал бүгүн кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр бу курдук оттон оскуолаҕа эмиэ саҥа ааттары, ити курдук оҕолору үрдүккэ кэрэҕэ кынаттыы үөрэтэ турдун. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиини уонна буолаары турар тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа аастын. Махтал, барыгытыгар. Күнү көрөөччүлэрбит онтон биһиги биэрэбитин салгыы ыытыахпыт. Кып-кылгас тохтобул кэнтэн биһигинниин бииргэ буолун ханна даҕаны ыраатымаҥ. Өссө төгүл үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит үөрэ көтө уһуктун биһигини кытта тэҥҥэ саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна Сахабыт сиригэр онно бары бииргэ хомунан үрдээх үрдүк үлэбитигэр уонна үөрэхпитигэр айанныыбыт. Бүгүн муус устар түөрт күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэлник студияҕа баһса үлэлии турабыт ытааччылара Дьулус Иванов уонна Дайя Барашкова. Аты кэлбит күн үгүс кэрэ кэпсээннээх буоллун, үүммүт күн үтүөнэрэ үксэттин, дорообоҕо дорохоонноох буоллун, эҕэрдэҕит, эйэҕэс буолун, саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтин үөрэ-көтө саҕалаан диэн ыҥырабыт. Күн-дьыл туруга лаппа сылыйар, ол эрэн бу муус устарыга түүнүн дьыбардаах диэн этээччилэр. Дьэ, онон таҥаспытын хапытын эмиэ көрүнүөхпүтүн наада буолар. Билигин оттон киин куоракка көрөр ээ буоллахха, холобура бэҕэһээ бөрөбүллэргэ мин хатыы куорат устун хаамабын, хэп, ардыгар диэн да. Ону буллаҕына эдэр ыччат сүрүннээн төбө үгүннэ сылдьар. Оннук дьимыахха наада. Биһиэхэ оттон урут урукката этэллэр дии өрүс мууһа барыта өрүс мууһа барыта устан барыар дылы эн төбөҕүн устуоһуохтааххын бэргэһэҕин. Төһө даҕаны бу муус устар ый, сон устар ый диэтилэр, ата дииллэрин дөрдүнэн иһин биир эптин сиэммитин харыстыы сылдьыахтаахпыт. Онно бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ күммүт дьылбыт туругун салҕыы истиэҕин. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 2-4 кыраадыс тымныы, илин эҥэр 1-3, соҕуруу улуустарга 8 кыраадыс тымныы, онтон Бүлүү бөлөх улуустарга 4, соҕуруу улуустарга 8, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-12, арҕаа улуустарга 4-6, Халаман дигир улуустарга 9-18 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга 10-17, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 14-19 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар билигин 9 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр, салгын сиигэ 85 бырыһыаҥҥа тиэнэ мөлтөх тыаллаах уонна киин куораппытыгар кыралаан хаардыыр. Атын истиҥ аҕардаларгытын уонна баһассардааҥы солуннаргытын биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыыталарыҥ көтөн кэллэ даҕаны бириэмэ төһө көҥүллүүрүнэн ааҕан иһитинэриэхпит аҕыс 914 299 22 62 нөмергэ эһиги баһассардааҥы иһитинэриилэргитин солуннаргытын күүтэбит. Ону тэҥэ баһассарда биэхэҕэ эмиэ хаартыска ыыталлар. Хаартыска ыппылаҕына наһаа үчүгэй. Дьэ бу оҕо аҕатын кытта сырылаан бурулата сылдьар. Биллэн турар, маны туһалаахтык биһиги атаарыахтаахпыт. Тугу? Бириэмэни өрөбүлгэ бу курдук дьиэ кэргэҥҥитин кытта эһиги сибиэһэй салгыҥҥа атаарын көхтөөхтүк, биллэн турар, киһи дьиэҕэ оттон ыһытара эмиэ сылаалаах оҕус бу аха бу саас кэлбитинэн диэн ыытта уонна тон көрөөччүбүт хайа хантан ыыппытын билин аха ыыппатах. Онтон муус устар иккис үһүс күннэригэр Абый улууһун Белай гора бөһүөлэгэр аҕа баһылыгын бириһигэр күүстээх бильярд күрэҕэ буолан ааста. Муома улууһуттан кэлэн кыттыыны ыллылар. Барыгытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна президент Абыйского улуса по бильярдному спорту Дохунаев Василий Александрович диэн биһиэхэ эмиэ курдук илдьиттэрин ыыталлар. Онон дьэ олус тыҥааһыннаах уонна биллэн турар көхтөөх өрөбүл ааспыт эбит. Ата салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойоҕуҥ. Үтүө сырдынан сонуну көрөҕүт. Саха студеннара бэйэ дьыалатын арыналларыгар 1 миллион солкуобай ылыахтарын сөп. Студенческай стартап диэн конкурска сайаапканы тутуу салҕанар. Манна бакалавриат, специалитет, магистратура уонна аспирантура студеннара кыттыыны ылыахтарын сөп. Кинилэр бэйэлэрин чинчийиилэригэр олоҕуран саҥа табаары, оҥоһугу, технологияны эбэтэр өҥөнү оҥоруохтаахтар диэн грант условиятыгар суруллар. Проектары сүүмэрдээһин сэттэ хайысханан ыытыллыаҕа, хамыһыйа тыһыынча саамай кэскиллээх идеяны талыаҕа. Кинилэр ааптардара бырайыагы олоххо киллэриигэ биирдии мөлүйүөн солкуобайы ылыахтарын сөп. Онно анаан федеральнай бюджеттэн үп-харчы көрүллүөҕэ. Сиһилии студенческай стартап сайтка киирэн көрүөххэ сөп. Корона хамсыга хаптайан иккис нүөмэрдээх балыыһа былааннаах эмтээһинин сөргүттэ. Бу күҥҥэ номнуо үс тыһыынча кэриҥэ киһи көрдөрдө. Мантан 2 тыһыынчата эмискэ ыалдьан суһаллык эмтэттэ. Уоннааҕыларын быраастар көрөн-истэн баран балыыһаҕа киллэрэн эмтииллэр. Ордук элбэх киһи хирургия уонна неврология салааларыгар көрдөрүнэр, оттон балыыһаҕа төһө да былааннаах эмтээһин салҕаннар санитарнай ирдэбил кытаанахтык тутуһуллар. Холобура, сытар дьон аймахтарын кытта көрсүһэллэрин билиҥҥитэ көҥүллээбэттэр. Даҕатан эттэххэ, иккис нүөмэрдээх балыыһа хоруона хамсыгыттан сылтаан 2020 сыл кулун тутарыттан былааннаах эмтээһини тохтоторго тиийбитэ. Оттон билигин быраастар урукку халыыбынан үлэҕэ түһүннүлэр. Хирургическая операция наадыйаллар, плановая хирургическая операция уонна ньиэрбэ ыарыытыгар плановайга наадыйаллар. Вот, ону кинилэри поликлиникаларга или улуус балыыһаттан направлениелаан кэлэн ыыталлар. Биһиги кинилэр киириэхтэрэ иннинэ манна медико-хирургический центр диэннээхпит. Онно бэлэмниибит, онно сүүмэрдиибит уонна бэлэмнээн бараммыт киллэрэммит онтон эмтиибит. Бүлүү улууһун 18 элбэх оҕолоох эдэр ыала олорор условияны тупсарарга, дьиэ туттарга эбэтэр ипотеканы сабарга туһуламмыт сертификаттары үөрүүлээх быһыыга туттулар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ улуус баһылыга Сергей Винокуров кытынна. Быйыл элбэх оҕолоох ыалы өйүүргэ 11 мөлүйүөнтэн тахса үп көрүллүбүт. Итинтэн 6 мөлүйүөнтэн ордуга улуус хааһынатыттан тыырылынна. Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн үөрүүбүт муҥура суох. Бу эдэр ыалларга свидетельство туттардылар. Мин үс оҕолоохпун, үһүөн уолаттар. Сэттэ үһүс 14 тыһыынча семьяҕыттан диэн эдэр ыалларга төһүү күүс-көмө буоллун диэн күүс-көмө буоларыгар баҕара махтанабын. Өрүүтүн да маннык куруук үлэлии турдум маннык эдэр ыалларга семейный программа. Мунда улуус дьаһалтатыгар, куорат дьаһалтатыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Оттон Эбээн Бытантайга итинник туоһу суругу тоҕус эдэр ыал тутта. Кинилэр бырагыраама нөҥүө дьиэ атыылаһыахтарын, туттуохтарын эбэтэр олорор условияларын тупсарыахтарын сөп. Эдэр ыалларга күүтүүлээх докумуоннарын туттарыы улуус дьаһалтатын дьиэтигэр ыытыллынна. Баһылык Гаврил Горохов улуус төһө да киин сиртэн тэйиччи турдар суол-иис ыараханын үрдүнэн тупсаҕай тутуулаах дьиэлэри кэлбит ыалдьыттар бэлиэтии көрөллөр. Туоһу суругу туппут ыаллар дьиэлэрин тутуннахтарына нэһилиэк тас көстүүтэ өссө тупсуо, киэркэйиэ диэн эттэ. Санатар буоллахха, улууска быйыл дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн, ыал олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар үгүс үлэни ыытыахтара. Манан сонуну түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү. Үтүө сырда буолуохтун биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр, оннуттан саҥа үүммүт нэдиэлэ, саҥа үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит сонуннарын ыыталлар. Биһиги ону биллэн турар биир бастакынан эһиэхэ ааҕарга, көрдөрөргө тиэтэйэбит. Ол курдук бу республиканскай көтөр мээчик күрэхтэһиитигэр Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыка оскуолатын оҕолоро кыттан кэллилэр диэбиттэр. Кыргыттарбыт бастакы миэстэ, уолаттарбыт иккис миэстэ буоллулар. Оҕолорбутугар, тренербытыгар Оксана Петровнаҕа эҕэрдэ дииллэр баһастарда. Наһаа үчүгэй диэн биллэн турар спорт, чөл олох бу биһиги бигэ турукпут мэктиэтэ буолар. Онтон билигин биһиги бары тэҥҥэ биһиги биэрибитин кытта хамсаныҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Эти хааны уһугуннарар һэрэккэ. Үтүө саданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһигини кытары мин Александр. Бүгүн күҥҥэ биһи пресспытыгар үлэлиэхпит. Тара хамсаныххайын. Пресс оҥорорго биһиэхэ эмиэ коврик надо или туомит хымнаат материал. Так, бастык упражнение вот биһиэхэ илиибитигэр туробут, атахпыт көнө, сиспит көнө, уонна тоукпутун бэйэбитиги тардабыт. Оп, очераттан тардабыт, бытааннык тардыахха эбэтэр чэпчэки буоллаҕына түргэн оҕустук. Маны уже бириэмэҕэ үлэлиибит, отуттуу төлдоннуһа күндэ. Так, бириэмэбит аста. Иккис упражнение уже көхсүбүтүгэр ыһытабыт. Көхсүбүтүгэр ыһыттыбыт. Атахпытын тоҕуттубут, илиибит иннигэр. Уонна аргайдык илиибитинэн тоҕуппутун таарыйабыт. Плавно түстүбүт, вдох, выдох. Вдох, выдох. Күскэ иннигэр ыстаммахха аргайдык таххабыт, плавно, плавно түһэбит. Плавно таастыбыт, плавно түстүбүт. Так, үһүс упражнение вот. Тоҥолохпутугар ыһыттыбыт. Уонна көнө атахпытын уочараттаан көтөҕөбүт. Муостаны таарыйбаппыт, плавно уочараттаан бириэмэ үллүүбүт эмиэ отут төрдөн хүкүндэ. Тыынарбытын умнубаппыт, плавно түһэрэбит, көтөҕөбүт. Түһэрдибит, өлөхтүбүт. Төрдөн хүкүндэни быһа. Тохтобул Сөп, оҥордубут. Төрдүс упражнение илиибит кэннигэр уонна тоҥолохпутун тобукпутугар тардабыт. Хуу маннык. Биир атахпыт көнө, биир атахпытын бэйэбитигэр. Эмиэ бириэмэҕэ үлэлиибит. Отут төрдүн өкүндэ. Бэйэҕит темпытынан оҥороҕут, түргэнник, эбэтэр бытааннык хайдах хатанарынан. Главное тохтобула суох. Отут төрдүн өкүндэ. Энне курдук пресспытын оҥордубут. Кылайда, кытаатта, кубик үөскээтэ. Бу упражнениялары хас күн аайы өрөбүлгэ даҕаны хамсана сылдьаргытын олох умнумаҥ. Барыгытыгар махтал, ситиилээх күннэри, дьоллоох буолун! Биһиги көрөөччүлэрбит Александры кытары тэҥҥэ кини көрдөрбүт хамнаныыларын оҥорбуккут буолуо диэн эрэнэбит. Онтон биһиги эһиги ыыппыт WhatsApp иһитиннэриилэргитигэр киирэбит. Ол курдук бу Сэмэн Ноҕуруодап аатын сүгэр Чурапчы орто оскуолата 105 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэ дииллэр. Республика биир кырдьаҕас оскуолата саха бастакы үөрэхтээхтэригэр билии, үөрэх, сайдыы аартыгын арыйан күн бүгүҥҥэ диэри республика сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрэ турар. Оскуола коллективыгар, үөрэнээччилэригэр, төрөппүттэригэр бу төрөппүттэр ааттарыттан өссө төгүл эҕэрдэ дииллэр. Үөрэххэ, эбии үөрэхтээһиҥҥэ, спорка үрдүк ситиһиилэри, оҕо саас үтүө өйдөбүлэ куорсун буоллун, кынат буоллун диэн бу төрөппүт комитета Чурапчы орто оскуолатын 105 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиир. Биһиги бу эҕэрдэҕэ эмиэ истиҥник кыттыһабыт. Олус этэргэ дылы элбэх тэрээһиннээх, күрэхтэһиилээх өрөбүллэр аастылар Сахабыт сиригэр, онон биһиги көрөөччүлэрбит сонуннарын ыыталлар. Бу курдук Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар муус устар иккис, үһүс күннэригэр Иван Петрович Птицын бирииһигэр волейболга күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык буолан ааста дииллэр уонна хаарыскаларын үллэстэллэр кыайыылаах команда олорор, бары мэтээллээхтэр, бары наҕараадаламмыттар уонна бары дьоллоохтор. Ол үчүгэй дии. Дии. Уонна то манна саас иһэр диэбиттэр, орто халымаҕа, таммах, түннүк нөҥүө диэн эмиэ тон биле. Онотон көрөөччүлэрбитигэр биһиги ханна этибит сөп. Куорат устун биле. Уопсайынан куораккар буолбакка дьиэ кытыытынан наһаа хаамар мээнэпэр хэрэхтээх оҕус. Үрдүгэр чоос кэлэн түһүө дии курдук муус. Онон массыынаатын уураргытыгар уонна та хаты сылдьаргытыгар эмиэ кыратык тэйиччи сылдьан араас дьиэлэртэн хараас Ата оҕо сылдьан маннык бу чопчу уллай би чопчулары маннык тура оонньуур этибит элбэх киһи билигин оннук оҕолор оннук оонньуулары туһуоҕа дии курдук дии та ардыгар кутталлаах диэн диэххэ наада болар онон сэрэнин биһиги эһиэхэ үтүөнү эрэ баҕарабыт та биһигинин бирге болуҥ кылгас тохтобул кэнниттэн көрсөхпүт.